Chakisni war chabokchok, chabokchok. Nikman marak chabokchok, chabokchok. Kornat Sangma chabokchok, chabokchok. Ka·dinasa sikaya gadimo. Iarangko knaode ka·dina sikaya. News mo, news. News gimikkoni iararako Rakesh Newar chabokchokna, chabokchok, chabokchokna, chabokchokna, chabokchok, chabokchoknan pakmajokmo iararakon karijokade. Pilsa gita ka·dinaba sika, dukba man·a, rasongba sia, dakamo. Uni gimin na·simangna da·o agan talataniko on·anggen, na·simang video-ko skip ka·gija joljol knangbo, mo, knangbo. Uni gimin iarangara maini a·sel ong·a, maini a·sel mancha iarangara indike ong·enga. Na·simang chanchinijokma? Chanchinijokma? Iarangara maini a·sel indike ong·enga, mairekena indike ong·enga. Uni gimin na·simang nameke chanchianibo. Rakesh Newar, beben bia A·chik ong·janaba donga, mo, A·chik ong·janaba donga. Iba iara sani a·sel, na·simang chanchinijokma? Nang·ni angni a·selan ong·a. Uni gimin beben town jilao, Tura area-rango gipin jat dongja, gipin jat dongja, gipin jat dongja. Indiba da·o ia plain side-ode, anga nikenga, plain side-o. Phulbari, Rajabala, ia Tikrikilla, ia area-rango, plain side-rangode bang·bataon gipin jat pakmabata, gipin jat pakmabata. Indide, skango an·chingni pagipani, Pa P A Sangmani sianggimin sagi, ia Pa P A Sangma sagini agananggimin gita, an·chingni ia District Council-o gipin jatko MDC-na ba MLA-na chakatna on·na gita namjanggipara mai ong·jok da·o? Mai ong·jok? Iara bini agananggipa da·ode maika kattaan balwa gita iangaijokmo. Mande siangjok. P A Sangmaba siangjok. Aro ua kattao bon·jok. Indikede ong·na gita nangja, ka·sara ripengrang. Uni gimin, iarangara sani a·selna, dilgiparangni a·sel, mo? Aro dilgiparangni a·sel ine aganengon anga iako dilgipa mangko aganja. Na·simangni a·sel. Na·simangni a·selba ong·a iade. Na·song, mo? Ba anga, an·ching sakantini a·selan. Dilgiparangni a·selba ong·a, an·chingni a·selba ong·a. Mainanbo, mo? Mainanbo. Ia gipin jatko an·chingni District Council-o ra·gatna gita chakatna on·na gita nangja, node sting ka·nan on·na nangsrangja. Ha? Sting ka·nan on·na nangsrangja. Da bibiktan ino chemanang ong·ode ino chegale mai lab? Mo, mai lab? Da ino chakatna on·na nangsrangja. Ia da·o Rakesh Newar-ko ra·gala ong·ode, ra·gala ong·ode, biko maini gimin chakatna on·a? Uarangna sani a·sel? Dilgiparangni a·sel ong·jama? Dilgiparangni a·selsa. Mo, da·o ino Rakesh Newar-ni chakatmitingo je jemangan bia sak 15 vote on·a. Aro je jerangan opposite, ua sak 13 opposite donga bisongmung mo. Da·o katta katta ia survey-ni dikna on·giparang. Nikjama bisong? An·chingna agana gita man·jama NGO-rangna? Da·o NGO-rang jekon NGO-rang dakdilengachimo. Uarangna agana man·jachima? Public-rangna agana man·jama? Unode seokgenma seokjachima mo? Iba da·o man·ani ja·mano anga ikode dingtangmancha politics line gita barake nikengamo. Diba ka·sara jongada, noabirang, indike ong·ja. Indike ong·ja. Rakesh Newar ong·genchim ong·ode, Rakesh Sangma ong·genchim ong·ode, mo, Rakesh Sangmara Newar ong·genchim ong·ode, a·baseng uniko chakatna on·na gita nangjachim. Angni nikaniode dilgiparangni gualaniba donga ianode. Uni gimin saksa, anga da·o Rakeshna chake agana ong·jaenga mo, Rakesh Newarna chake agana ong·jaenga anga. Uni gimin saksa Rakesh Newarba da·o vote on·tektikako man·e mingna chegipa mande saksa ong·a. Uni gimin biba an·tangni kamkode skatangde watede on·jawajok. Mo, watede on·jawajok. Uni gimin iara sani a·selna, an·ching dilgiparangni a·selna? Maina bisong nie donga chakatako? Chakatna on·na gita nangsrangja. Nanganode angko rikaljok, rikaljok mo. Da katta katta survey-ni dikko rikaljok, rikaljok. Survey-ni dikko rikale donbojok. Da gipinko songboda, A·chik jatko songboda. Maini gimin ia gipin jatko select ka·a dakode mo? Sani gualani, dal·giparangni leader-rangni gualanisa. Aro anga dingtangmancha agatenga mo. Da·o District Council-o gipin jatko nokchakja ine agana. agangenchim ong·ode chakatna man·jagenchim ong·ode, gipin jatkon chakatna on·na gita nangsrangja angni nikaniode. Maina nibo da·ode Rajabala, Phulbari, Tikrikilla iarangode gipin jatba chakatenga. Da·o aganode agana Rabha, Boro. A·chik District Council ong·ode A·chik Autonomous, Garo Autonomous Council nangde A·chik jatara chakatsrangbo. Iasa right. Oh, iasa right. Uni gimin angni nikanide angade name katta sakgipa mandeba ong·ja, agana changgipaba ong·ja. Indiba angni nikanio, angni chanchiao nikgrikakosa angade aganatenga mo, aganatenga. Uni gimin man·angani ja·mano, cheangani ja·mano, uko ra·galaina jegalaia ong·ode, kam ong·joa mo, kam ong·joa. Maina nibo, da·ode, uasa ia mo, iko an·ching dakpile da·o nikenga, newsrango nikenga mo. Wa·al so·pilerang mabaengjok mo, wa·al so·pilerang bimang, mandeni bimangko tarirang wa·al so·pilengjok. Baitan man·soman re·angjok. Baitan man·soman re·angjok. Uni gimin, angade iakosana aganatna sika, dingtangmancha, ia Sir Rakesh Newar-koba angade aganatna gita sika. Uni gimin, ka·sara Sir, na·aba da·o A·chikrangni neng·nikaniko ma·sichina, ma·sichakchina, beben na·a, chinga A·chikrangni vote-chin mo, chinga A·chikrangni vote-chin na·a, vote su·anichin na·a cheako man·jok, indimangba nangkora bang·bata manderangan nangnikja, nangnikja, ia A·chik a·songko redilanio mo, redilanio na·a dakdilna gita chandoani nangko jegalenga mo, jegalenga, uni gisepo na·aba ia kamko watna gita sikjaenga. Beben mandeni katta cha·a rasong sea donga, uni gimin angade iakosana mol·molataia Sir, na·aba ia kamko, nang·ni kamko gipinna pakbatsrangode namenko ine mingna angade aganna gita sika. Uni gimin na·aba A·chik jatna ka·sagenchim ong·ode, ka·sae kamko ka·genchim ong·ode, beben na·a A·chik jatna kam ka·na ine na·a chakataha. Mo, chakataha, CM-o chakatjok. Beben na·a man·ba man·jok. Indimangba nangko nangja ine na·a da·o rally-rang ka·pilengjok mo. Uni gisepo na·a ia kamko watgaljaenga, watjaenga. Indiba na·a nang·ni chanchia gita na·a anga A·chik jatna ka·saa ine na·a chakataha. Jedake na·a chakata, ugitan na·a nang·ni kamko da·o watpakchina, watpakena gipinna on·china, A·chik jatna. Uan nang·ni A·chik jatna ka·sae mingna na·a jedake chakata, uko chinga da·alo na·a watgenchim ong·ode, chinga nangko ma·sichaka. Chinga nangko ma·sichakgen, mo, ma·sigen. Beben ia A·chik jatna ka·sagipa mandechim, indiba chingni gualanirang donga. Chingaba uko chanchianirang nangko aganaba donga. Uni gimin, angni mol·molanide, da·o ia Sir Rakesh ong·ja, da·o an·ching public-koba, aro leader-rangko, dingtangmancha leader-rangko ne, mongsongbate leader-rangko anga da·o mol·molna sikenga. Beben, da·o, kattani katta, mo, kattani katta. Tikrikilla jolo, ba Phulbari jolo, jatrang donga. Da·ode, A·chikrang chakatengaha. A·chikrangara re·anggipa term-o kam ka·jaha. Kam ka·jani, kam ka·jaha. Kam ka·jani gisepo, kam ka·jani gimin, da·ode mekana saksa re·baengaha. Abane? Leader saksa re·baengjok, candidate ong·e re·baenga saksa. Opposite ong·e mingna. Jean kam ka·jachim ong·e opposite. Aro baksanaba gipin re·baengaha. A·chik kattani katta gipin jatara ong·jok sakgnisan. Je biapo chakatengachim candidate mo. Tikrikilla ong·ode Tikrikilla, Phulbari ong·ode Phulbari. Phulbario mo. Phulbario gipin jat sakgnisan. A·chikara ong·jok sakbonga. Sakbonga chakataha. Indakode public-rangara badiana on·gen? Public-rangde, maina inoba sualgenok. A·chikrangde, una, angade una, angade una, angade una. Last-ode maigenok. Ia, gipin jat man·genok. Gipin jat man·genok. Candidate. MDC ong·oba, MLA ba ong·jamaina, MDC ba ong·jamaina, man·angenok bia. Ukoara public-ni jaksiji su·dikemingna cheatgiminkora ukora maidake ra·galgen? District Council-chi maika agalsogen. Na·a angan public-an daksi step re·angna uko cheta ong·ode. Bisongara maika aji. Bisong most welcome. Most welcome. Ukode na·a angan public ong·e ma·sina gita nanggen. Hai, an·chingde jattangko chetna. An·chingde jattangko chetna. Jattangkon saksako basebo. Na·a District Council-o A·chik jatko nanganode, nang·ni niam ritiko ma·sigipako seokna nangani ma·si ong·ode, na·an skanggipa A·chik jatko seokchimbo. Tangkana riknabe. Na·ade uchina, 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 uchina. Ian tangka bang·bate on·a, bang·bate on·a, uana vote su·gno. Last-ode, mai agana? Last-ode gipin jat man·angno. Uno sako doksigen, dilgiparangko da·o sriken. Ha? Dilgiparang srikenma? Dikmanmara cha·bokjok, Conrad Sangma cha·bokjok, Newar Sangma cha·bokjok. Ha? Rakesh Newar cha·bokjok ine sriken. Ani gualani, nang·ni angni gualani. Uni gimin, ura jolo, jat bokja, jat chakatja. Plain side-ode, bang·en gipin jat chakatenga. Ukoba chanchina nanggen. Uri sawa gipin jatko ra·jatgipa? Na·a anga ong·jama? Chonkamao matchu gualio napmanani ja·mano. Ha? Matchu gualoni katang, gualioni ong·katangaha. Uni ja·mano na do·gako chimode ong·genma? Ong·jawa. Uni skanggipa nichina nanggen. Matchuara nok guali nokningo dongoma dongjama? Nichina nanggen. Nichingesa na·a Uni gimin ka·sarang jong ada no abirang. Skanggipa an·ching a·dok chigako rikna gita select ka·engon na·a skanggipa A·chik jatko seokchimbo. Seokani ja·manosa, A·chik jatko seokani ja·mano. Ua dakama dakjama? Eben, anga da·o Sir Benedictkoba matnange aganjaenga, Sir Rakeshkoba matnange aganjaenga. Indiba na·simangni, giparangni kamba iano dakwalaniko nikenga. Mainanbo A·chik jatrara ong·genchim ong·ode District Council-o, A·chik jatrara knanggenchim ong·ode, na·simang jatkon allow ka·na nangja. MDC-na bokjamaina, MLA-na bokjamaina, District Council-o A·chikrara ong·na gita nanggen. Da·o gita unode a·sel report ong·jawa. A·sel ong·jawa. Da·o gita ia Rakesh Newarko da·o jegalenga public-rang, NGO-rang baksa. Jegalani gisiko, maiba dake ong·nanggija ong·na nangjokode, an·chi bakna nangjokode, an·chi ra·galna nangjokode, an·chi galna nangjokode, an·chingara sako on·gen? Conrad Sangmako? Sir Conrad-de ino, da·ode maika, an·chingni a·dokni Chief Minister ong·enga. An·ching matnanggen. Ia. Skango an·chingni Pa Mukul Sangma Chief Minister ong·engachim. Ia September 30-o mande bang·a manderangan tangge galanga. Uno an·ching sako matnanga? Chief Minister. Da·o gita na·simang chanchiate nibo. Da·o gita. Indita council jangchio public re·biprakna police-rangkon police mingja re·biprakjok. Beben anga police-rangkon jit ka·enga ine aganja, re·biprakjok. Dengoba manijaenga nichibo. Da·ode aro ino da·o public-rang police-rangko jak sokjaisa nama? Namjok, anga ring namnikjok. Indiba jak sokna gita nanggenchim ong·ode, police-rangko jak sokna gita nanggenchim ong·ode, rong·terang bohakna gita ong·ode, police-rangara an·tangni janggi bisong mandesa, uni otak mandesa bisongba re·baenga. Bisongni mikkingko rong·te bohakna nangata nichibo. Ia sa·tik jawama, bisongba an·tangni janggi rakkina. Uni mese side-oni bisongba tao, tao, tao. Gogen. Gogen. Unode maikana? Conrad. Pa Conrad-an order on·a gona gita. Iakon mai minga? Politics. Politics minga iakon. A·chik ka·toma on·na re·bana gita sikenchim ong·ode, na·simang ka·sile mol·mole nibo. Chanchie, chanchiesa. Uni gimin, kekao, kekao, kekao sikaiode, an·tangni noksa sinaba donga. Na·simang maiba effect-naba donga. Uni gimin, na·a dingtangmancha Nokgipa Isol ning·o, Nokgipa Isol nibo. Aro an·chingni dilgipao name mol·molbo. Uno mol·molja ong·ode, nang·ni dakna right donga. An·ching dilgipakoba, chongipa mande ong·chimoba, point gita re·angode, an·tang chanchiangode, an·ching dilgipakoba kenna. Na·a angni kattaniba point ong·na nanggen. Point gnangsa re·bo. Uni gimin point donggija re·sisukai ong·ode, an·ching dal·a a·palo ga·akna donga. Ukonba agana, negative student-ba a·paldango ga·aka ine aganamo, ga·akjapa ine agana. Negative student-bara an·tangni mikkango ga·akana ne. Na student game kosakchina an·tangni mikkango ga·akjape. Ukon agana. Uni gimin chanchiate nibo, an·chingni dakarangara, an·ching jatni dakarangara, dakgiparangara, ong·engama, ong·jaengama, uni nibo ripeng. Chanchiate nibo. Uni gimin ka·sara sir, anga daksatai nang·o mol·molatenga, na·a ia nang·ni kamko, an·ching jatna ka·sagenchim ong·ode, na·a nang·ni kamko siangko apande on·china, apande on·china, angni sika aro mol·mola. Na·a iako watgenchim ong·oba, nang·na, na·a an·ching jatna ka·sagenchim ong·ode, na·a baditan an·ching jatna ka·saa, uta nang·na Nokgipa Isol ka·sagen ine anga bebe ra·a, aro ka·saba ka·sagen. Uni gimin na·a iako wate on·pachina, aro dingtangmancha anga an·chingni a·dokni Chief Minister-naba aganna sika, sir, na·a dingtangman mandeko ia an·chingni District Council-ko re·duna gita an·ching jatko seokotong nandege ine anga nang·o mol·molatenga. Uni gimin angni ia kattako na·simang sakantikon angni kattako knachaksoanina dingtangmancha mitela. Aro angni mikkangni gita na·simangna nambegipa salamko ra·chenga. Bye bye. An·ching A·chikrangni gaurani skima. Gaurani skima ine aganengon maiko aganenga, maiko aganenga? Gaurani skimade nie ong·amo. Saksa mande kattani katta, mo, kattani katta, anga, mo, angni ma·gipa saenganichigo, saenganichigo. Saani gimin anga nang·chiko tangka pina re·angaha. Tangka pina re·angaha. Awang, hajong, ba mama, ba ada, ine mingna nang·chiko tangka pina re·angaha. Chanchibo. Mane mekana, nang·chiko anga tangka pina re·angachim, tangka 50,000-ko ne, 50,000. Angni ma·gipani saani gimin anga nang·chiko, mamatong ong·ani gimin, ba wanggipa ong·ani gimin, ba pajonggipa ong·ani gimin, anga nang·chiko tangka pina gita re·angaha. Joksu joksu hisape, ba mahari hisape, ba ba·rama ba·sa hisape, anga nang·chiko tangka pina gita re·angaha. Unon mai agana, anga tangka 20-ko angni ma·gipana sam ra·na ine mingna, sam gulie ra·na, rongsa, mo, rongsani dam mangmangko, ba rongnini dam mangmangko, mo. Sam, an·ching da·o gita alamala salona ua gong·a dakgipa, gong·chim dakgipa, rongsa gong·a dakgiparangko, gong·chim dakgiparangko an·ching man·amo. Unon anga nang·chiko at least 20 tangkako pina gita re·anga, nang·chiko. Unon na·a maiko agangen? Dongjaha. Ne, dongjaha ine agangen. An·ching A·chikrangni, an·ching Garorangni niamde, niko agande an·ching A·chikrangni bewalde, dakbewalde ian dongchongmota. Angade ong·aksa aganenga ne. Nike mekana, an·ching A·chikrangde daka, tangka 20 pinaango ong·jawaha. Maiko agangen? Dongjaha. Donggenchimoba, dongjaha ine agangenmo. Dongjaha. Ontisani mangmang na·a skangba ong·ode, na·a man·genchim angchiko ra·angna gita. Da·ode, anga ia tangka 20 donggipa mangmangkon, je dongpagipa tangka 20-ko anga jale saksa ra·atjok. Mo, jale saksa ra·atjok. Ba kari kg-ni ra·atjok. Dongjaha da·ode ong·ode, ine agangenmo. Iok, By chance-li mo, by chance-li angni ma·gipa sabilongemingna gitik gitak china gita nanga chanchibo. A·gilsakko watna gita nanga chanchibo. Ude maiko aganjok. Jensalo angni ma·gipana anga samitingon tangka crore-ko am·ahachim mo, am·ahachim, indiba uko on·jawa, on·jawa, on·ja mo. Indiba jensalo a·gilsakni gita ua saknaimina sampatkoba anga bina on·na gita man·jaha, sam muli ong·samangko anga bina on·na gita man·jaha. Ua mandeara, angni ma·gipara siaha chanchibo. Angade pujajok angni ma·gipakode. Ia nokkapo mo, jekon ong·ode nokon pujajok, i churam biapko mo, pujajok. Mande manggisiko donako, tuate donako pujoa ine agana mo, pujajok. Uno maikana, jechiko anga tangka bi·na angachim, ua mande simanani ja·manode, ka·tongo tangka 50 ba 40 ba 100 ong·gnok. Aro angna mo, angni jako angna tangka 500 ba 100 ba 200 ba 300. Uni·gipa mo, 300 ba 500. Iakode on·tele mo, jakgipa rakgnok mo. An·ching baksade ia tangna sikjaha, an·ching baksa tangna sikjaenga. A·gilsakko watangaha ine, gra·gipa rakgnok, a·bri a·brigipa rakgnok, gipaka rakgnok, rang·ko gipaka rakgnok mo, rang·ko gipaka rakgnok, jeon nokni mandeko gipaka rakgnok, rapemingna tangka dakgipemingna tangka rakgnok. Iara maila, maila, an·ching an·chingni bewal ni bijak dakgipa daka, dakgipa daka, anga ukode aganjeng mo. Indiba dakgipako daka ine aganode, saksa ripengrang. Uni gimin, an·chingni bewalrang namjabilong, A·chikrangni bewalrang. A·chikrangko ka·sa ka·sa nina, ka·sade ka·sabeben, nanggipa nama, nanggipade on·a, mo. An·ching gipin jatrangna an·ching A·chikrang nambata ine agana gita man·a. Ka·sa nanggipa gisik mangmai an·ching Kristian duala janggi tangaiming ka·sa nanggipa. Indiba namjako mandeko anga da·alo agan. Ia an·chingni A·chikrangni bewal, an·ching A·chikrangni bewal, ia dakgipa habit-ko jakkalgipa manderangba donga. Uni gita anga da·alo aganatenga. Dari maikana, sigipa mande, ua tangkarangni simanani ja·mano jakgipgipa tangka 300-ko on·ata ong·ode, tangnaba dongachim, ba tangjanaba dongachim. Agana dongachim. Indiba name dongmitingo bini sakam somoion na·a ua tangka 100 ba 50 nang·ni ka·tongo, mande sigipani ka·tongo on·atgipa, ba jako on·atgipa tangka. Ua tangkachi sam muli rongsako ra·na man·genchim ong·ode, uko ring·e na·a namjawachima? Da·ode maika, ua tangkachi ring·emingna tangna gita man·genchim. Indiba uara sani gualani, nang·ni gualani, nang·ni. Uko na·a chanchie. Uni gimin ka·sa ripengrang, angni A·chik jatskarang, na·simang sakantin ian dakgipa bewalko, ian dakgipa habit-ko jakkalbo, ka·sachina, ka·sarangni donga da noabirang, uni gimin angni ku·patianide iakosan angni ku·patia, hai an·ching jatskana ka·sana, aro sangalangna ka·sana, an·ching sangalangna ka·sanin, an·chingna namgipa bewal ong·a. Maina Isol agana, mo, Isol agana, kangalangna ka·saan amna ka·sa gita chacha ong·a ine agana. Uni gimin an·chingara kangalangna ka·sajawama ripengrang? Uni gimin sakantikon angni ia kan·dikgipa ku·patianiko chakchikgija nisoanina sakantikon mitela, sakantinan salam.